Италиялық өнертапқыштар құрастырған iCup роботы адам мен техника арасында ерекше байланыс орната алады. Робот гуманоидты қимыл қозғалыс арқылы басқарып әлемді шарлауға болады. Сондай-ақ аса қауіпті аймақтарда әскери азаматтардың орнын басталады. Әрі мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған футуристикалық протез қызметін атқарады. Роботтың қолы адам терісіне ұқсас материалмен қапталған. Сондықтан оны виртуалды басқаратындар әр қимылды аса тактильді түрде сезе алады.